This is my son. Oh, say mama, papa. Papa. Okay. Okay, narinig niyo po si Jusam. Si Papa. Yan. Papa. Oh, Papa. Aba, nagsasalita na. Okay. Papa. Papa. Mama. Okay, say mama. Mama. Mama, papa. Papa. Naku, nagsisikap talaga siya, oh. Mama na may papa pa. Galing, no? Kompleto siya. Oo nga. Kompleto. Si Mama. Oh, say again. Si Mama. Ito po yung Mama. anak naming bunso. Nagsasalita na po. Ito po yung first word niya po na mama at saka papa. Papa. O, di ba clear na clear? Clear, Papa. clear. Ang ano. Si Papa. Siya po Papa. ay 6 months. Oh, yan. Hello. Si Goes Papa. to 7 na po. Hello. Bagitin mo, ang dami mo. Mama, papa. Daddy, Jusam. Ano ka to, Daddy? Okay. Say again. Papa. Mama naman. Oh, mama. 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 Ay, Eh, doon ka doon. okay.